Merhaba, ben çene yüz protezi uzmanı Doktor Tuğrul Saygı. Horlama uyku sırasında özellikle kilo problemi olan erişkinlerde küçük dil ve yumuşak damar gerginliklerini kaybederek nefes yolunu daraltması sonucunda nefes yolunun çıkardığı gürültülü sestir. Gerginlikleri kaybeden dokuların tamamen yığılarak nefes yolunun tıkanmasına uyku apnesi yani tıkanma adı verilmektedir. Kilo, burun tıkanıklığı, alt ve üst çene anormallikleri, dilin normalden daha fazla büyük olması, alkol ve sigara kullanımı sebepler arasındadır. Kalitesiz uyku ve oksijensizlikten dolayı sabahları yorgun uyanma, mide bulantısı ve baş ağrısı, gün içerisinde sürekli yorgun olma hali, dikkat bozukluğu ve zamana bağlı olarak oksijensizlikten dolayı savunma sisteminin düşmesi, kalbin normalden daha fazla çalışması sonucu hipertansiyon, aritmi, taşikardi gibi ciddi kalp rahatsızlıklarına neden olabilir. İlki, küçük dil ve yumuşak damar içeren cerrahi müdahale, nüksetme riski vardır. Diğer yöntem ise CPAP maskesidir. Kullanımı ve taşınması zordur. Ayrıca gürültülü ve pahalı bir yöntemdir. Kişiye özel hazırlanan horlama protezi, dişler üzerine oturarak alt çeneyi ileri ve aşağı yönde konumlandırır ve böylelikle sarkmış olan dokuları tekrar eski gerginliklerine kavuşturarak horlama ve uyku apnesini engeller. Kullanımı ve taşıması kolaydır, konforludur. Çoğu zaman ilk geceden itibaren horlama ve uyku apnesini tamamen engeller. Ana etkiler 3-4 hafta içerisinde gözlenir, hiçbir cerrahi müdahale gerektirmez, diğer tedavi yöntemlerine göre ucuzdur.